kemakan. Nah, perempatan. Thank you.
Habis tolak kayu. Kalau tak lagi tu. Kayu. Padang. Yeah.
lo? Untuk kah? Buruk dia tengok, nak kemakan. Makan. Kalau jauh langsung balik kan? Kalau situ langsung kembangkan. Ini kedua belah tangan kan? Ini. Kembangkan. Nah. Buat kan? Jangan-jangan merah yang kembang kan makan dua belah tangan. Ha. Nah, kembangkan. Cek. Oh. Perpadat. Langsung masukkan. Nah, bagus lah kalau pemula.
Nanti buat cetak ya. Cetak yang separuh. Bener, cetak ya. Karton bisa. Karton anu bisa kok. Karton aleman. Itu jalan mah. Ah. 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 Ah.